20 studenata sa prve i druge godine studija Rudarskog fakulteta u Prijedoru učestvovalo je na tradicionalnoj rudarskoj manifestaciji Skok preko kože. Time su na simboličan način uvedeni u rudarsku profesiju. Ja sam Dejan Tarbica. Upisao sam Rudarski fakultet jer mislim da je rudarstvo ovdje kod nas veoma dobro zastupljeno i mislim da će to biti posao budućnosti. Danas ova manifestacija je bila veoma dobra, dobro organizovana i veoma lijepo smo se proveli i nadam se da ćemo ići iduće godine. Ja sam Mirko Irić, dolazim iz Banja Luke, upisao sam Rudarski fakultet prije svega zato što mislim da će naći posla u toj struci. Dekan Rudarskog fakulteta u Prijedoru, profesor dr. Vladimir Malbašić, potvrdio je da od iduće godine, pored postojećeg studijskog programa rudarstva, uvode geološko inženjerstvo. Uprkos krizi na svjetskom tržištu čelika i željeza, Malbašić je optimističan u pogledu perspektive rudarske profesije. Rudarstvo je u svakoj zemlji, da tako kažemo, cijenjeno zanimanje koje se traži. U ovom trenutku, ja baš i na prošlom forumu u junu koji smo organizovali, imao sam neke svježe podatke gdje se recimo u tom trenutku tražilo 200 rudarskih inženjera u Kanadi, da se tražilo nekih 10 studenata rudarstva u Skandinaviji. Dakle, uvijek naši studenti ako žele da rade, da se razvijaju, imat će sigurno uslova, ako ne u našoj zemlji, onda da u nekim inostranim zemljama pronađu angažman. Na tradiciju rudarstva u Prijedoru dugu 100 godina podsjetio je gradonačelnik Milenko Đaković. Cijenim da će rudarenje ovdje još dugo vremena ostati, da će biti još rudarskih kopova pored ovih koji danas imamo, a vrijeme će to pred nama pokazati. Sedmom skoku preko kože u gradskom pozorištu prisustvovali su brojni gosti iz rudarske branše iz Ugljevika, Stanara, Doboja, Banja Luke te predstavnici sličnih fakulteta iz Beograda i Bora. Ova manifestacija održava se svake druge godine povodom 17. decembra, Dana rudara. Pokrovitelj je kompanija ArcelorMittal Prijedor, generalni sponzor i grad Prijedor, rudnik Krečnjaka Doboj, RŽR Ljubija te drugi.